Ahan badayam numero ibabdet amakang leipaki kholau tu gilo kachege Kuki Militant ama Mangkhre ye mamingna pasat tu boy son of L Hemkholen tu boy sahi kuntragatar mapam na ti sabung village cycle subdivision Kangpokpi district ta gini hairi aduga to update amadana Indo Myanmar border pillar number 67 gi manung sanna leiba Khemthong village ta tuidim turel mad brown sugar shop case kun detonator sama amadi 5 meters SFE fuse ama recover to bungam le hai na manipuri police control room na thadurok pacherol amana khangal lakli aduga mathang ke update asana cycle SG ex MLA loina bi laikhidaba gamari lena cycle police ta thizin bina ba hijackre Kangpokpi district manung sanna leiba cycle SG ex MLA yamthong haukip ki loina bi sapam sarubala 59 yumgi ingkhol manung da fatahoti mai thadingai da khanghautana bomb pokhairak tuna laikhidaba gamari lena cycle police station da thaudok asigi matang da kupna thizin bina ba ex MLA na cherol thaduna khangan kre aduga atop update amadana Lakadori penumit ahumni sida manipuri ki mafum ayam banong suragadori Indian Meteorological Department IMD nithador paserol amagi matung ina lakadori penumit humni sida manipuri district ayam mafum sing the nong surabayai hairi IMD reports ki matung ina senapati ukrul kamjong ferjol amadi churasanpur dangasi akhak araugoloina na akan banong sugani hairi lakadori pa tang taraga mari amadi taraga mangada none Bisnupur Thawbal Tengnopal Kaksing amadi Sanden district akhak araugoloina akan banong sugani hairi atop update amadana Paris Olympic Game 2024 loisin kre France na yumbu oidana pangthokiba Paris Olympic Game 2024 loisin kre loisin bugi thoram pangthokiba aduda Olympic ke maira adu muthat ki amadi Olympic ke firan 2028 ki damakta Los Angeles Organizing Committee da Kusin nakre hairi Paris Olympic Game 2024 asida Indiana silver medal ama bronze medal mangapuna medal taruk loba ngamkre USA na gold medal nifu silver medal nifu gamari bronze nifu nithoi punna medal sama kuntaruk phangduna makok takre China na gold medal nifu silver medal kuntarit bronze medal kunmari punna medal maudraga mathoi phangduna ani suba takre amadi Japan na gold medal kul silver medal taraga nithoi bronze medal taraga humdoi phangduna ahum suba gi mafam kan bangam kre hairi